Fyrir leikinn munaði 3 stigum á Breiðabliki og Víkingi í fyrsta og öðru sæti en Víkingur með betri markatölu. Káringar voru í 9. sæti aðeins 3 stigum frá fallsæti og þurftu því líka sigur áður en að deildin skiptu. Káringar léku í fjólbláum treyjum í dag, allsamir samtökunum til heiður sem allur ágóði af leiknum rann til samtakana. Arnar Gunnlaugsson þjálfari Víkings var í banni í leiknum í dag en það virtist ekki koma að sök. Því strax eftir 10 mínútur fekk Ari Sigurpálsson góða sendingu upp hægri kantinn og rendi boltanum á Gísla Gottskálk Þórðarsson sem skoraði og kom gestunum í forystu. Gísli var aftur á ferðinni 10 mínútum síðar sýndi frábæra takta í teiknum og laumaði boltanum á Valdimar Þór Ingimundarsson sem kom Víkingi í 2-0. Á 37. mínútu fengu gestirnir svo vítaspyrnu. Daniel Djúrits tók hana og skoraði örugglega 3-0. Ekkert var skorað í seinni hálfleiknum og öruggur sigur Víkings í niðurstaðan sem jafna Breiðablika stigum og byrja því úrslitakeppnina á toppi deildarinnar.